mówi, ale zobaczmy, co zrobił Victor Valdés. Od Valdesa Di Maria chciał zanotować asystę, jeszcze z rykoszet, gol! Gol! Karim Benzema! 1-0! Ależ pięknie królewscy to rozpoczęli! Ależ przestraszona, zdziwiona, zaskoczona tym wszystkim jest Barcelona! Fatalny błąd Victora Valdesa, Karim Benzema, kiedy przyjdzie czas, by dokonać wyboru bez wahania, już wie, że zdecydował się na właściwego piłkarza. Tu jeszcze nie dotarło podanie do Karima Benzemy, ale teraz po odbiciu futbolówki przez Sergio Busquetsa miał już wyjątkowo łatwe zadanie, by skończyć tę znakomitą akcję Realu. No właśnie, Pep Guardiola, nie zdążyłem tego powiedzieć, mógł się obawiać, że jego piłkarze przystąpią do tego meczu przytłoczeni tą 6-punktową w domyśle, bo Barca ma jeden mecz. Dostał od Karima Benzemy. Na pewno w tych ważnych meczach, bardzo ważnych meczach, to jednak Messi jest bardziej zawodnikiem, który potrafi rozstrzygnąć losy takiego spotkania niż Cristiano Ronaldo, chociaż trzeba przyznać, że Puchar Króla można powiedzieć, że jednak rozstrzygnął Ronaldo. A tutaj jest właśnie akcja Argentyńczyka, którą rozpoczął na środku boiska, zagrał do Alexisa Sancheza i świetne wykończenie napastnika Barcelony. W 30 minucie mieliśmy remis 1-1. Zwycięskiego gola. Znowu Barca przyspiesza. Uderzenie z dystansu, rykoszet, Casillas! Gol! Gol dla Barcelony! Co za okoliczności! Co za zdarzenie w tym meczu! Xavi Hernandez oddał ten strzał, a komu zapiszemy tego gola, to przekonamy się oglądając powtórki. No Iker Casillas załamany, niefortunnie zrykoszetowała. Uderzenie wolejem, piłka odbija się od Marcelo. No i Iker Casillas nie zdążył do tej piłki. Odbiła się ta piłka dla Casillasa najgorzej jak mogła. Maksymalnie daleko od dłoni. No i tak idealnie trafiła w słupek, że po chwili Messi odbił się od Khediry, zagrał do Alvesa. Alves i gol! Barcelona z kontry strzela bramkę, strzela gola Realowi. Real w tym momencie ginie od własnej broni. Dani Alves, cudowna asysta. Wydawało się, że nie ma sensu zagrywać piłki w pole karne, ale sens chciałoby się powiedzieć, jak się uderza głową właśnie. Zobaczmy, jeszcze miał przecież Pepe cały czas przy sobie, a jednak wymierzył idealnie. Asysta Daniego Alvesa, nie zdążył tam z blokiem. Fabio Coentrao spóźniony o jakieś kilkadziesiąt centymetrów, nie wygrał tej pozycji. Cesc Fabregas na 1-3. 8. gol tego piłkarza w sezonie. Jest to